is going to pay a huge price by allowing this genocide to happen. Tshigwada tsha vhafunzi vha fhano Afrika Tshipembe vhe vha lela Khirisimusi ngei Yerusalema tsho vhuya fhano hayani. Waze washo kamnandi. Ngiyabonga kakhulu. Maipfi a ndiliso a khou bvela phanḓa nga vhunzhi nga murahu ha lufu lwa muṅwali wa matambya ene a vha ramuzika a ḓivheaho Vho Mbongeni Ngema. Lokovhela ri khou vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa. Nṋe ndi pfi Rotenda Maiwashe, ri khou vha ṱanganedza fhano kha SABC 2. Ri mbo ḓi rabelisa a u tou thoma tshikwara tsha vhafunzi vha fhano Afrika Tshipembe vhe vha lela Khirisimusi ngei Yerusalema naho hu na dzinndwa dzine dza khou bvela phanḓa ngei Palestina tsho vhuya fhano hayani. Madalo aya a vhege yoṱhe nga tshigwada itshi tshe tsha vha tsho rangwa phanḓa nga vhafunzi Vho Frank Chikane o vha a u sumbedza vhuthihi na vhadzulapo vha shango ḽa Palestina. I think the world is going to pay a huge price by allowing this genocide to happen. You see, if you suspend international law, completely suspend it, this is a crime against humanity, breaking all the laws you can think of. There are no restrictions, blowing hospitals, schools, killing even UN staff, bombing them. I've never seen a thing like this. It's a law of the jungle. The world will never ever be able to say we must comply with international law. That's a very risky operation, which means all of us are no more safe. We can be bombed tomorrow and nothing would happen. And that's a very dangerous development for the international community. And the veto of the United States stops everything. The UN can't execute its mandate in terms of the charter, and they can't apply international law, and Israel does what it likes. Maipfi a ndiliso a khou bvela phanḓa na u ḓa nga vhunzhi nga murahu ha lufu lwa muṅwali wa matambya ene a vha ramuzika a ḓivheaho Vho Mbongeni Ngema vhe vha lovha khomboni ya moḓoro ngei vunḓu ḽa Eastern Cape Madekwe. A vha ḽizhakanḓila ḽa matambya vha miṅwaha ya furathimalo vha ḓivhelwa ḽitambwa ḽa muzika ḽe ḽa vha ḽi na bvumo vhukuma ḽa Sarafina ḽe ḽa vha hone nga ṅwaha gidiḓaṱahe fumalo sumbe. Miraḓo ya muṱa, vhatambi vha matambya khathihi na vhoramuzika vha khou ṱahisa maipfi a ndiliso. Vha nḓowetshumo ya vhutsila na matambya vha ri vho shushwa vhukuma nga lufu lwa mutshimbidzi wa matambya ene a vha ramuzika Vho Mbongeni Ngema. Vhashumisani navho vha tsini kha nḓowetshumo yeneyi vha ri Vho Ngema ndi munna we a vha na vhukoni ho fhambanaho. First of all, we want to say condolences to the family and also to pay tribute to the legend Dr. Mbongeni Ngema, who has just passed away. We are so saddened as a country because this is a legend who has put the country in the international map. Today, we pride ourselves that we have a Tony Award, which is the highest award in the theater in the whole world, through Sarafina, when he played it at the Broadway Theater in New York for years. And we've got a lot of other artists and performing artists he developed and who are now world stars in Hollywood, in Broadway. Actually, if you look at the Lion King as a musical, the foundation of the Lion King are Sarafina actors, so we are saddened by his loss. Minista wa muhasho wa mitambo, vhutsila na mvelele Vho Zizi Kodwa vha ri vha khou ṱungufhadzwa nga lufu lwa Vho Mbongeni Ngema. Vho Kodwa vha khou hulisa vhukuma Vho Ngema he vha ri ndi muthu we a vha na vhukoni ha u ṅwala na u ṱalutshedza zwiṱori zwine zwa bvisela khagala kutshilele kwa vhadzulapo vha ḽino ḽa Afrika Tshipembe. The untimely passing of a stalwart, of a veteran of the liberation struggle against apartheid using art. It's a great honor to him. Some of us who grew younger, who listened and watched him, and we enjoyed. Not only was he participating in throwing stones, but also using the creative art in honor and in memory of his work There's a lot that we can do. You must remember, we, we as a department, there's a lot of work that we're doing um, through, with one of our entities called Playhouse in Durban. And that is where a lot of talent, both in this country, particularly in KwaZulu-Natal, it has been really a production factory of talent, that entity. And there's a lot of work that we're doing with him, and I'm sure there's a lot of collaboration now. We may have to do more to make sure that we honor his work, including, I mean, the outstanding internationally acclaimed work of Sarafina, Asina Mali, and many others, including the most popular song, Isitimela Sasezola. There's a lot that we can do, and I'm certain that in the discussions that we have soon, either with Playhouse, our entity, which has been working with him in terms of his work, as well as meeting with the family. There's a lot of collaboration and a lot of things that we need to do to honor this legend. Zwa zwino ri vha ḓisela vhupfiwa ha vhaṱaleli nga u ṱuwa fhano shangoni ha ḽizhaka nḓila kha nḓowetshumo ya zwa matambwa na muzika Vhumbongeni Ngema. Uri sia fhano shangoni ha muimbi Mbongeni Ngema ndi zwithu zwi pfisaho vhuṱungu nga maanḓa. Ndi khou ri kha vha muṱa kha vha zwi ṱanganedze, tshifhinga tsha swika tsho swika. Honeha ndi ḓo humbula Mbongeni Ngema nga luimbo lwa Sitimela sa Sezola, ndi luṅwe lwa dzi nyimbo lwe lwa ndi tshi lufuna nga maanḓa. O vha muimbi makone. Ndi khou livhuwa mme madekwana avhuḓi. Nṋe ndi ri kha vha muṱa zwo vha welaho na riṋe zwo ri wela sa vhafuni vhatikedzi vha muzika wa ḽizhakanḓila. Ndi tshi ri ndi ḓo vha elelwa nga ḽitambwa ḽe vha ḽi ṅwala ḽa Sarafina. Ndi tshi ri muya wavho u eḓele nga mulalo. Ḽizhakanḓila ḽine ḽo ri sia zwi songo lavhelelwa Vho Mbongeni Ngema, nṋe ndi ri muya wavho u eḓele nga mulalo. Ndi muthu ane o mvumvusa Afrika Tshipembe nga maanḓa wo lavhelesa muziki wa sedza khathihi na ḽitangwa ḽa Sarafina ḽine muṱuku na muhulwane ḽo vha ḽi tshi mu mvumvusa zwikoloni na gai vha vha tshi practice ḽone. Zwino ndi ri muya wavho nga u eḓele nga mulalo. Nṋe u ya nga ha nṋe mafhungo a Vho Mbongeni Ngema o mbaisa nga maanḓa. Vho Mbongeni Ngema ndi ḓo vha humbula nga dzi nyimbo dzavho dza dzi tshi takadza nga maanḓa, nyimbo dzine dza dzi tshi ita uri na musi u na mathada u pfhe o tou fhungudzea vhukuma. Fhungo ḽa Vho Mbongeni Ngema ḽo ngo vha fhungo ḽavhuḓi na luthihi ndi tshi thoma u tou zwi vhona kha zwileludzi zwa vhudavhidzani. Ha ri nga zwifhinga henefha kha dzi TV nda thoma u zwi vhona lweni ndi khou rini muya wa Vho Mbongeni Ngema kha u eḓele nga mulalo na vha muṱa ndi tshi ri Mudzimu kha dzhenelele khavho a vha khwaṱhise muyani na ṋamani vha kone u vha na maano o kona u swikelela hune vha ita mushumo wavho wa mbulungo. Ndaa. Vho Ngema ndi muthu wa matambi anea na kha sia ḽa zwa vhuimbi nṋe ndi khou ri ndi khou pfha uri ro dzhakiwa nga maanḓa sa vhaṱaleli ndi khou ri ndi khou ri kha vha muṱa vha ḓo hangwa ndi tshipiḓa tsha vhutshilo vha tea u ṱangana uri vha ṱanganedze sa vhunga zwi tshi itea kha muṱa muṅwe na muṅwe ndi khou ri ongema ri ḓo vha elelwa nga mishumo yavho. Vhashumi vha u phulusa ngei Ladysmith vho wana zwiṅwe zwitumbu zwa rathi zwa vhathu vhe vha lovha miḓaloni yo welaho vhupo uvhu nga ḓuvha ḽa u rangela Khirisimusi. Izwi zwi khou sia tshivhalo tsha vhathu vho no lovhaho miḓaloni iyi hu malo. Zwigwada zwa tshumelo dza shishi zwo vha zwi tshi khou londa zwitumbu izwi kha khunzikhunzi dza mulambo wa Klip River lwa maḓuvha maṱanu o fhelaho. Muambeli wa tshiimiswa tsha u phulusa na u londa tsha IPSS Search and Rescue Vho Samantha Meyrick vha ri tshigwada tsha u londa tsha vhathu vha furathi khathihi na dzimmbwa dza u fembedza vha kati na u londa vhathu vho ngalangalaho. Ri dovha hafhu vha ṱanganedza na u bvela phanḓa na mafhungo a Tshivenḓa kha SABC 2. Mvula ine ya khou bvela phanḓa na u shuluwa vunḓu ḽa Limpopo i vho thoma u vhiledzisa vhadzulapo naho vhaṅwe vha tshi khou i takalela. Vhalimi u mona na vunḓu ḽoṱhe vha khou ṱanganedza mvula iyi nga murahu ha mutsho wa mufhiso wo kalulaho. Fhedzi vharengisi vhane vha rengisa zwiṱaraṱani, iyi mvula yo no tou vha mashudu mavhi sa izwi i tshi khou vha thithisa kha mushumo wavho. Vho Wendy Mushago vha miṅwaha ya 25 ndi mulimi vha dovha vha vha mufuwi. Vha rengisela zwibveledzwa zwavho mimaragani yapo. Nga murahu ha dzivhege dza mufhiso muhulu, mvula yo tou vha shothodzo kha mulimi avha. Fhedzi u na hayo ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe zwi vho vha tshuwisa. Vho no ḓi xelelwa nga zwiliṅwa zwe zwa rwiwa nga tshifhango dzivhegeni dzo fhiraho. Every day after you have irrigated your plants, you need to use the pesticides. So with the rain, we don't even have time for that. because it's pouring every day. We had droughts. We also having animals, so they were not getting enough grass because of there was no rain. Fhedzi kha vharengisi avha zwiṱaraṱani afha Polokwane a zwo ngo ralo, vha ri mvula i khou shusha vharengisi. Pula ya tshwenya wa tseba ene le batho ga ba kgone go ngaya pula ba tla mo rena ba tle ba reke re a stoka re apea re apea dilo tse dintsi re batho ba tla tla batho ga ba kgone go tla ka baka la pula. Business ya rena e bile down kudu e re affectile kudu pula e balo e re no kgopela gore ge e le gore modimo a ka rekwa e no fokotšega maybe ka coming this new year business ya rena e boele sekeng ka mokgwa o re tsebang ka gona. A hu athu u vhigwa zwiwo zwa miḓalo minzhi vunḓuni ḽa Limpopo. Lutendo Bobodi, SABC News, Polokwane. Zwa u tevhela mapfura o bikaho ngomu phaiphini dzine dza khou tshimbidza maḓi a mvula nga vharengisi vha zwiṱaraṱani ḓoroboni ya Ṱhohoyanḓou vunḓu ḽa Limpopo zwi khou sia phaiphi dzenedzo dzi tshi khou valea khathihi na u vhanga miḓalo. Vharengisi vha zwiṱaraṱani vha ri phaiphi idzi dzine dza tshimbidza maḓi a mvula dzo valeaho dzi khou vhanga lwefha luhulu. Izwi zwi khou sia vha tshi khou itela khuwelelo kha masipala wa Thulamela uri vha ḓe vha lugise afho hune maḓi a mvula a tshimbila hone. Vha masipala wa Thulamela vha ri a vha ḓivhi nga ha thaidzo yeneyo. Vhupo ha Ṱhohoyanḓou vhu anzela u vha na mvula khulu nga maanḓa nga tshilimo. Dziphaiphi dzo itelwaho u tshimbidza maḓi a mvula ane a khou elela zwiṱaraṱani, vhunzhi hadzo dzo valea. Izwi zwi khou vhangwa nga mathukhwi khathihi na maḓi a re na mapfura ane o shelwa afho nga vhathu vhane vha vha tshi khou shuma u bika vha rengisa zwiḽiwa zwa badani. Zwiito izwo zwi vho lidza avho vhone vhaṋe, hune vha ri munukho u no khou bva kha dziphaiphi idzi a u tsha konḓelelea nahone zwi khou shavhisa vharengi. Masipala kha ḓe a a bvise heyi drain yo blokaho a dovhe futhi ngauri i ḓo ḓi dovha ya bloka a wane uri havhaḽa vhathu vho bika fhethu hune ha nga pfhi vha nga bikela hone kana a ite nḓila ya uri hu songo tsha dovha ha shelwa mashika hafhaḽani ngauri masipala wa zwi ḓivha zwori havha vhabiki vhoṱhe vha shela mashika hafhaḽa mara a ri tshithu ngazwo hu khou tambula riṋe. Heyi drain a ri a i mpfari zwavhuḓi na luthihi ngori hafha fhethu hu vha hu khou nukha nga maanḓa ende musi mvula i tshi na mapfura a vho bvela nnḓa hu vha hu khou suvha no suvha ende hu khou khou nukha. Dziphaiphi dza maḓi a mvula dzi thivhela uri hu sa vhe na miḓalo, zwa fhungudza tshinyalelo dzi vhangwaho nga mvula dza zwirulu kha thembamveledziso na mupo. Vhaḓivhi vha zwa mupo vha ri mapfura o shumiswaho a si tsha shumaho a nga tshikafhadza mupo. I think this issue of used cooking oil is a serious environmental issue that needs to be taken care of. And if I were to summarize just briefly, that used cooking oil, when it's just spilled all over, it can clog drains that are built by municipalities. And you find that from time to time, because we're talking about climate change, when it rains heavily, some of these drains can clog and be closed. And we find the town flooding all over. We've seen this already happening all over the country. Muambeli wa masipala wapo wa Thulamela vho swaya phoso vhabiki vha zwiṱaraṱani kha u thivhea ha dziphaiphi idzi. The effluent that is coming out is being caused by street vendors themselves who dump wastewater from prepared food into the stormwater drainage system instead of using the bins or refuse removal receptacles provided by the municipality. We are now encouraging hawkers to use municipal bins provided. Vhabiki vha zwiṱaraṱani vha ḓo isa phanḓa na u livhana na masiandoitwa a u tshikafhadza mupo u swikela vha tshi litsha zwiito zwa u shela mapfura o shumiswaho kha dziphaiphi idzi dzo itelwaho u tshimbidza maḓi a mvula. Vhanna vhaṋa kha vhaṱanu vhane vha khou hweswa milandu ya u vhulaha vhathu vha sumbe vhane vha khou humbulelwa uri vha ita zwa vhutshinyi ngei Diepsloot devhula ha Johannesburg mathomoni a ṅwaha vho vhofhololwa nga beiḽi ya rannda dza tshigidi tshithihi muthu muthihi khothe ya madzhisiṱiraṱa ya Randburg. Fhedzi muelelwa wa vhuṱanu ane o hanelwa beiḽi nga mulandu wa tshiimo tshawe nge a wanala a siho wa fhano a si wa fhano kha ḽa Afrika Tshipembe kana a siho fhano lwa mulayoni. Avho vho vhulawaho vho thoma vha rwiwa vha fhedza vha fhiswa kha zwiwo zwenezwo. Muhumbulelwa wa u thoma, wa vhuvhili, wa vhuraru na wa vhuṱanu vho ṋetshedzwa beiḽi. Madzhisiṱiraṱa vho ri vho dzhia tsheo iyo vho lavhelesa zwithu zwo fhambananaho kha vhahumbulelwa avho, vhane vhaṅwe vhavho ndi vhone vhane vha unḓa miṱa yavho. Vho bvela phanḓa nga u sumbedzisa uri a hu na vhuṱanzi vhu fushaho hune ha nga ita uri vha sa ṋetshedzwe beiḽi. We were expecting our clients to be released on bail. We're not at a stage yet where their guilt or otherwise stands to be determined. We still have a long way to go, but we believe that given the opportunity, our clients will eventually prove to everybody that they were not there. Although I understand the onus is on them, it's not on them to prove their innocence. It's the state's duty to do that. Madzhisiṱiraṱa vho ṱahisa uri bammbiri dza u enda dza muhwelelwa wa vhuṋa dzo vha dzo no fhelelwa nga tshifhinga, ndi ngazwo vha songo kona u mu ṋetshedza beiḽi. Him being kept in custody does not preclude him from making sure that his papers are in order. And once that happens, the matter can always be brought back to court on new facts, and he will definitely be granted bail as well. Vhahumbulelwa vhoṱhe vhuṱanu havho vha khou lavhelelwa u ḓivhonadza hafhu khothe nga ḽa 7 ḽa ṅwedzi wa Ṱhafamuhwe ṅwakani. A ṋamusi ri a gadza hanefha, ri khaule ṅwaha zwavhuḓi nahone vha tsireledzee. Ri dovhe hafhu u ṱangana ṅwakani nga ḽa 2, a ḓo vha madekwana avhuḓi, a ri vha sia na mutsho. Ndi matekwana kha ri mbo ḓi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya matekwana a ṋamusi. Matekwana ano ri khou vhona ila mvula yo ambarela vhuponi ho fhambananaho ha Afrika Tshipembe. Matekwana ṋamusi khou dovha hafhu ya fhelekedzwa na nga mimuya ine ya khou vhudzula nga vhuhali. Kha ri mbo ḓi lavhelesa uri matshelo hone ḽi ḓo tsha lima nga tshivhumbe yoṱhe. Ri khou dovha hafhu ra vhona khonadzeo ya mvula dziphesenthe dza 80 fhaḽa tshisikeni tsha shango i tshi khou vhigwa. Ri khou dovha hafhu ra vhona ila mimuya kha iḽa i khou bvela phanḓa na u vhudzula musi ri tshi gonya ri tshi ya hayani vunḓuni ḽa Limpopo, ndi ra khou vhona hu nga kha ḓi vuwa hu na makole. Ri khou dovha hafhu ra vhona fhaḽa Mpumalanga nahone hu khou vhigwa mashotha a si gathi ane a nga kha ḓi pfela-pfela. Ndi ngazwo madekwana ṋamusi ri khou dovha hafhu ra vha tsivhudzo uri kha vha lavhelele mvula dzine dza vha dzi tshi khou fhelekedzwa nga maḓumbu. Musi tshi lavhelesa hafhu, ri khou dovha hafhu ra vhona na tsivhudzo iyo hafhu i tshi khou dovha hafhu ya dovha ya vhigwa na matshelo ḽi tshi tsha. Kha ri mbo ḓi ḽi mona ri lavhelese dzi temperature dza madekwana ṋamusi. Kha ri thome nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng hune ra khou vhigelwa hone mutsho wavhuḓi vhukuma ngeno ḓoroboni ya Johannesburg na fhaḽa Pretoria. Ndi khou amba zwa zwino aiwa makolo ndi tombo tiba i nga kha ḓi i nga kha ḓi pfela pfela madekwana ṋamusi. Vereeniging hone aiwa nahone ri khou vhona dzi temperature dzavhuḓi na fhaḽa Bronkhorstspruit ri sa hangwi na fhaḽa Carltonville. Musi ri tshi tsa hayani vunḓuni ḽashu ḽa Limpopo ri khou vhona fhaḽa Thohoyandou, Musina tsini na fhaḽa Giyani nahone dzi temperature ndi dzavhuḓi vhukuma. Ndi dzavhuḓi vhukuma dzi temperature na fhaḽa Phalaborwa ri sa hangwi na fhaḽa Burgersfort, Vilavila, Thabazimbi na fhaḽa Lephalale. Polokwane hone aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 23. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽa Mpumalanga hune nahone ri khou vhona mutsho wa mvula une nga kha ḓi na matshelo ḽi tshi tsha fhaḽa Skukuza aiwa ndi dzavhuḓi vhukuma dzi temperature Mbombela a tsena fhaḽa Emalahleni Middelburg dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 22. Kha ri ye fhaḽa vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal hune nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma fhaḽa ḓoroboni ya Kokstad a tsena Port Shepstone. Tshivhasa fhaḽa Richards Bay na Ulundi nahone aiwa ndi dzavhuḓi vhukuma dzi temperature madekwana ano. Musi ri tshi ya nalo tshivhasa fhaḽa Cradock Eastern Cape ri lavhelesa fhaḽa muḓini wa Cradock na fhaḽa Komani nahone aiwa ndi dzavhuḓi dzi temperature fhedziha hu khou vhonala hu tshi nga kha ḓi vuwa na makole o tibaho fhedzi a nga kha ḓi pfela pfela vhuponi ho fhambananaho. Kha ri mbo ḓi ya Western Cape hune nahone ra khou vhona mutsho wavhuḓi fhaḽa Beaufort West a tsini na fhaḽa George. Mossel Bay dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 26. A tsini ha musi ri tshi ya nalo ri tshi ya fhaḽa Devhula Kapa hune ra khou vhona hone aiwa mvula yo ḓifha maanḓa vhukuma. Cranavon ndi 29, Upington ndi 30, a tsini na Kuruman hone ndi 24. Kimberley dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 25. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽa Free State hune nahone ro vhona aiwa nga kha ḓi vuwa nga matsheloni hu na makole o tibaho ya dovha hafhu ya pfela pfela fhedzi dzi temperature ndi dzavhuḓi vhukuma fhaḽa Bethlehem a tsini na fhaḽa Frankfort. Musi ri tshi ya vunḓuni ḽa fhaḽa North West ro tsa fhaḽa muḓini wa Rustenburg, Potchefstroom na fhaḽa Klerksdorp nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma. Mahikeng hone aiwa dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 25. A tsini na musi ri lavhelesa Vryburg nahone ri khou vhona u mutsho wavhuḓi vhukuma une wa khou vhiga musi ri tshi gonya tshi na fhaḽa muḓini wa fhaḽa Tosca nahone ri khou vhona aiwa dzi ḓo swika fhaḽa kha 23. Vryburg 23 a tsini na Taung ndi 23. Heḽino ndi kombakomba kha vhe madekwana vhoṱhe. Ah.